Dadi atong amang namalo nami alu damang majo tu Dewata Jehovah Pardengan Basai. Mauliate nuaing pe namalo nami wata kami do akaraja songon hatani nama dua do nama dok baris-baris nigaja di rura Pangaloan molo marsuru raja denggado ikon oloan molo oloro molo ni oloan dapotan maatong pangomuan molo so ni oloan atik Roma haurahan atong namalo nami Baik damang majo aluh damang majo tu amata raja. Moliate kota kami do dison aka situan natorop asa ditanya ko kami dengan mardalan ulaunon mulai siya nama muka saha tu nama nipuli atong namalo nami alu-alu damang majo tu aka situan natoro udu tiamang ma tu hasahatan nai Moliate ma di namalo nami Gabi. manangi-nangi ma di hami nalaho manotor mahami mabuat to di godang nami hata di nama tua do nama dokon siajur siajur mula topa mula ni parhutaon ya kajolma soni unang bulan ya kaparserahan ya kajolma sialani baik damang ma di hami godang mula las padomu ma tu godang soba Gabi. Neng mga liat mahami asa liat mabanggabian para horasa dihami namardong at tubu atong dapotot damang madihami godang liati alay monotung pe holan hasuhuton na mga liat tuluhali nong disimay ta sudiate mamereng partikyan dapotot damang mas Ibaita.
Asuhuto Polo Perdono, Panyutang. Iya. Baik, dadak B. Ido. Songoni nang pada baru nang itu nami bersiap-siap maju di budi di pengantin. Ate, alau tudang dohu berengo. Buan tadoki itu buat tadok nanana. Gudang do. Ido, uduti. Karuso, Naboto. Buat tadok itu. Blank, bagi Uma sana. Oke. Di Baica. Ido. Di Baica. Ido. Caruso, Daboto. Songoni manang diang gamang boru nami. Na boru nami. Lain nami boto nami. Bersiap-siap mamu. Dung si puyo. Ubasa tami mapartikia tuanuna. Ido, Caruso, Daboto.
Jadi Gaboto.